Hello, nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws. Cov pob kws nej pom no ces nws yog kuv cov pob kws na yom. Kuv cov pob kws yog nyob rau saum no no na yog phooj ywg. Kuv siab kawg nkaus li na, ces los thaij no rau nej sawv daws saib yom. Ces hnub no mus ncig ua si na, laj laj nyob ces mus ncig ua si na. Yog cov sab nram no yog cov pob kws thiab na. Nej saib na yom. Thaij li no rau nej sawv daws saib xwb na cov phooj ywg. Hnub no ces tsis khoom los ntsib peb cov phooj ywg nyob rau hauv YouTube na yom. Hnub no rov qab los ntsib peb cov phooj ywg nyob rau hauv YouTube dua na. Ces muaj sij hawm ntau ntau thiab yom, qhov tsis khoom los ntsib nej thiab. Xyov xav li cas thiab na cov phooj ywg sawv daws. Tias rau qhov ob xyoos no ces pom cov neeg ua video tsis tsaug xwb ces yeej tsis tshua xis ua YouTube ntau thiab ne. Los thaij vaj tsev rau nej sawv daws saib, tab sis rau qhov tias yus mus yos tsis tau deb thiab yom, ces nyob hauv vaj tsev xwb. Los thaij li no rau nej sawv daws saib na cov phooj ywg sawv daws. Ces ua tsaug ntau ntau rau nej cov phooj ywg sawv daws na. Ces lub sij hawm no ces nej los saib cov nram no na yom. Phooj ywg, niag pob kws no na. Pob kws no na. Thaij nkig ua si rau peb sawv daws saib na. Rov qab los nram no na. Los nram no. Thaij nkig ua si rau peb na yom. Neeg nyob keem. Sim no rau nej sawv daws saib xwb. Cov ntawm no na, sim rau nej sawv daws paub li ntawd xwb cov phooj ywg sawv daws. Nyob zoo na, hello, xin chào các bạn người Sing na. Nyob zoo os cov phooj ywg sawv daws. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv rov qab los ntsib peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na yom. Ces lub sij hawm no kuv los thaij kuv cov pob kws rau peb sawv daws na. Kuv cov pob kws yog cov ntawm no na, tab sis kuv los qhia rau nej paub tias cov pob kws ntawm no ces nws tsis muaj pob na yom, nws tsis muaj pob heev thiab rau qhov tias cov av nws tsis zoo na yom, peb qhov kuv tsev cov av no tsis zoo ces nws ib co pob kws qis taub yam nej pom ntawm no xwb na. Qis taub kawg nkaus xwb na cov phooj ywg sawv daws. Ces lub sij hawm no kuv coj nej mus saib cov pob kws na yom. Cov siav zoo noj thiab na, tab sis muaj ib cov kuj tsis tau zoo noj heev thiab yom. Cov pob kws twb ua ntsuag liab tas na, tab sis mob mob kob thuas kawg nkaus li. Hais tsis tau lus tau peb los thov nej ho zam lub txim pub thiab os cov phooj ywg sawv daws. Mob kob thuas kawg nkaus li na. Cov pob kws nej saib na, ib co qis taub xwb na. Los yog nram no qis taub xwb na yom. Qis taub kawg nkaus li na cov pob kws no na. Ces qhov kuv tsev no cov av tsis zoo li, qis taub na cov phooj ywg. Nej saib na, qis taub tshaj plaws li. Los thaij li no rau nej sawv daws xwb. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tsis muaj sij hawm los kob video rau peb sawv daws saib yom, ces lub sij hawm no los thaij cov pob kws rau nej sawv daws saib na. Cov pob kws twb txhawv tas ne, rau qhov tias tsis khoom los ua video rau peb sawv daws saib los thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab na, rau qhov tias kuv kuj tsis khoom ua video ntxiv lawm thiab yom, rau qhov yus me ntsis kom qaug zog ua lawm tsis tshua xav ua thiab na. Lam ua si na cov phooj ywg sawv daws, qaug zog kawg nkaus li. Nej saib na, los tom no tej no, cov pob kws no los thaij li no rau nej sawv daws saib xwb. Ua tsaug ntau ntau na cov phooj ywg sawv daws.